Ass-akini txebber-d terbaɛt n la JSK belli trekruti-d i Ɛebdennur Belḥusini. Ur ẓriɣ amek ara d-ɣreɣ. Ihad neɣ Ihab neɣ Ilhab neɣ Lhab Belḥusini. Donc, d amyurar i d-recruti la JSK officiellement. Donc, il est recruté deg la JSK. D acu ara d-nini fell-as? Ɛla ḥsab la recherche i nexdem fell-as, nufa-d belli ilul i 18 ɣuct 1996, lmeɛna-s yesɛa 29 iseggasen di leɛmer-is, ilul di Sidi Belɛebbas, yetturar c'est un ailier droit, c'est un international diɣenni, tarbaɛt taneggarut i yurar d CRB, ɛamayen i yewwet di CRB, Cabab Belouizdad. Donc, pratiquement di 30 yulyu 25, depuis le 30 juillet 2025, armi d 30 juillet 2026, yurar ɛamayen di CRB. Sin ɣer-s uqbel yella di CSC, CSC yurar diɣenni ɛamayen dinna, deg useggas n 23, 2023, armi d 25 i yurar di CRB. Uqbel CRB yurar i le Club Africain, i le Club Africain n Tunes, syenna iruḥ-d ar CSC. Uqbel, donc, le Club Africain yurar i terbaɛt umi qqaren Lwekra, jbad Rebbi le Golfe, neɣ ur ssineɣ ara terbaɛt akini, din i yurar. U asmi yebda akkit, asmi i d-yettbin deg wurar-ines, yurar di l'USM Belɛebbas deg 2020. Voilà, donc d wakini d Belḥusini, qqaren d amyurar lɛali, d amyurar lɛali, zemren ad d-yawin ayen lɛali i terbaɛt n la JSK, d ayen i nettmenni, bien sûr. Donc, voilà, d wakini tettwalim akka, Belḥusini, tanunsi-d ass-agi n la JSK belli atan dayen ad yekki di les rangs n la JSK.